Lɛeslama-nwen ay aytma, ay yessetma, a leḥbab akken ma tellim, anda ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Aql-aɣ daɣen ad nemlal deg teswiɛt n lxir nniḍen deg la vidéo tis 67 deg sselsla n Rwu Taḍsa. Ssarameɣ imi ad teslem tiseḍsayin n la vidéo-ayi ad twezzɛem d awezzeɛ s taḍsa. Ayaw srid ɣer tnecreḥt. Ad nebdu deg tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ḍahir Zahir seg Marikan. Gma-tneɣ Zahir isserwa-yaɣ tiseḍsayin lɛali, tanemmirt-ik d tameqqrant, ad k-iḥrez Rebbi, iḥrez kra wi ɣ-d-ittabaɛen, kra wi ɣ-d-ifkan afus, kra wi ttṣenniten i la chaîne Issin TV. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen s umata. Ad nuɣal almi d tiseḍsayin n gma-tneɣ Ḍahir Zahir, u ad ken-sɛelmeɣ belli amur ameqqran n tseḍsayin n la vidéo-ayi sɣur-s. Tamezwarut, inna-k yiwen umecḥaḥ, anayi ara d-ittawi ɣer uxxam lxebz d lebṣel, kul ass d wayi d lqeṭyan-is. Tenna-yas tmeṭṭut-is: "Aggad Rebbi ay argaz, anayer lxebz d lebṣel ara ntett?" Irra-yas-d: "A taɛeggunt, ḥmed Rebbi tcekkreḍ, llan lɛibad msakit acedduq n uɣrum ur t-ufin ara, irna bac ad yili deg lɛelm-im, ulac icban lebṣel i tezmert, ittnuɣ lmikrub yerna ur ittḍurru ara lisṭuma." Tessusem meskint tmeṭṭut-nni, deg wass-nni tuɣal tennum lxebz d lebṣel kan ay tettett. Almi d yiwen wass, yuɣal-d, iwwi-d tacekkart, issers-itt deg tkuzint. Tameṭṭut truḥ tessejba-yas, tenna-yas: "Ay argaz, teshiḍ lḥaǧa ass-ayi." Inna-yas: "D acu i shiɣ akka?" Inna-yas: "Tewwiḍ-d lxebz kan, ur tewwiḍ ara lebṣel." Irra-yas-d, inna-yas: "Ah, yak am da, snummeɣ-am tiḥluqin, ah." Taseḍsayt tis snat n gma-tneɣ Zahir, inna-k yiwen umeẓṭul ibedd-d ɣer uxxam n ccreɛ, isteqsa-t-id lqaḍi, lǧuǧ. Inna-yas: "Anda ara truḥeḍ lukan ad teskaddbeḍ?" Irra-yas-d umeẓṭul-nni: "Ma skaddbeɣ ad rreɣ ɣer tmes a sidi lqaḍi." Iɛawed-as-d lqaḍi, inna-yas: "I ma tenniḍ-d tidet?" Inna-yas: "Ah, tayi tban, ma nniɣ-d tidet ay tawiḍ ɣer lḥebs." Taseḍsayt nniḍen n gma-tneɣ Zahir, yiwen urgaz d amecḥaḥ, akked netta d tmeṭṭut-is daɣen d tamecḥaḥt i t-icban, ssuturen taxeddamt i uxxam. Lemmi sen-tban yiwet n txeddamt, issawel-as umecḥaḥ-nni s tilifu. Terra-yas-d txeddamt-nni, tecreh ad texdem ɣur-sen. Tenna-yas-d: "Tuɣ lliɣ yakan d taxeddamt ɣer lǧiran-ik." Isseqsa-tt, inna-yas: "Acḥal i kem-ttxelliṣen lǧiran-iw?" Terra-yas-d, inna-yas: "Ah," inna-yas, "ur yi-ttxelliṣen ara." Tenna-yas: "Wellah anayer i leḥqeɣ zi-sen lmakla d tissit." Nnan-as: "Wellah ar nebɣa ad kem-nessexdem, meɛna ma la ɣ-tṣaɛdeḍ cwiya, ad tettẓummuḍ letnayen d lexmis." Taseḍsayt-agi, yenna-yaɣ-tt-id gma-tneɣ Zahir akked gma-tneɣ Ferḥ Imgalin deg Tizi Wezzu. Tanemmirt-nwen d tameqqrant i sin-in ay imeddukal. Yiwet n tmeṭṭut terfed s tadist, tettmeslay akked wergaz-is. Tenna-yas: "Mi ara d-ilal weqcic-ayi, ncallah, ad s-nsemmi Xir Ddin." Irra-yas-d wergaz-nni, inna-yas: "Ala," inna-yas, "wellah ar bɣiɣ ad s-nsemmi Xir Llah." Lemmi d asmi d-ilul, ilul-d d aṭeɛfan, d akeɛcan, anayer i yewzen lkilu. Ɛeddan semman-as Xir Wulac. Inna-k gma-tneɣ Zahir, yiwet n tmeṭṭut tehlek d tamuḍint, iɛedda yewwi-tt wergaz-is ɣer ṭṭbib. Lemmi s-isɛedda ṭṭbib-nni la visite, inna-yas: "Ilaq-as kra n les vitamines ttilin deg iqcer lfakya." Inna-yas i wergaz-is: "Ilaq ad s-tettawiḍ lfakya, ad tettett akken s iqcer." Lemmi tt-id-irra s axxam, iffeɣ ɣer umarci, iwwi-yas-d abidun ukermus. Taseḍsayt nniḍen n gma-tneɣ Zahir, inna-k yiwet n temɣart tḥuss i leqriḥ deg lbaden-is, truḥ ɣer ṭṭbib. Lemmi s-isɛedda la visite, tenna-yas temɣart-nni: "Illa kra i tufiḍ a ṭṭbib?" Irra-yas-d ṭṭbib-nni, inna-yas: "Ur ttaggad a ḥaǧa, wellah ur kem-yuɣ ucemma. Atan ɣas ttkel, ur ufiɣ ara akk ayen f wacu ara tagadeḍ." Terɣu ẓẓḍam-is, tefka-yas-d 200,000 n lexlaṣ, tuɣal-d s axxam. Mi tewweḍ ɣer uxxam, testeqsa-tt-id yelli-s. Tenna-yas: "Lɛeslama-m a yemma. Illa kra i yufa ṭṭbib ɣur-m?" Tenna-yas: "Ih, ad t-id-qqdent ɛad, yufa ɣur-i 200,000, iwwi-tent." Taseḍsayt taneggarut n gma-tneɣ Zahir. Inna-k yiwet n tikkelt, ccix lǧameɛ iɛell-d dders ass n lǧamuɛa, imeslay-d f cciṭan amek i yettkellix imdanen, amek i ten-ittɣurru. Inna-yas: "Bac ad neɣleb cciṭan, ilaq ad idum wawal Rebbi deg imawen-nneɣ. Amedya, mi ara netteddu ad nečč, ilaq ad nini besmellah i wakken ur itett ara did-neɣ cciṭan." Issawel-d yiwen deg imẓulla-nni. Inna-yas: "A ccix, nekki wellah ar ttkellixeɣ cciṭan, mačči d netta i yi-ttkellixen." Inna-yas ccix: "Ini-aɣ ṭṭra amek i tkellxeḍ cciṭan?" Inna-yas: "Anɛam a ccix, sserseɣ-d yiwet n tikkelt lmakla, ččureɣ-tt d lemleḥ." Inna-yas: "Umbeɛd ččiɣ lammi ṛwiɣ mebla ma nniɣ-d besmellah i wakken ara yečč did-i cciṭan. Lammi fukeɣ lmakla, ad ddmeɣ-d ṭṭas n waman ad suɣ, nniɣ-d imir besmellah, i wakken ur itess ara did-i cciṭan, nniɣ-as qqim tura ad teqlilḥeḍ dinna ad temmteḍ i fad." Tigi d snat n tseḍsayin d timeẓyanin, tceyyeɛ-aɣ-tent-id weltma-tneɣ Madame Naɛima Ɛekkaca. Tella tceyyeɛ-aɣ tiseḍsayin d tixlafin deg ussan iɛeddan, iqqel iɣab ṣṣut-is. Aziɣ ssebba tella d tamuṭint tehlek, wernu tenna-k ɣas akken d tamuṭint ur yettruḥunt ara tseḍsayin-nnun, dima ttṣenniteɣ i la chaîne Issin TV. Ihi ula d nekkni deg tama-nneɣ, s isem-iw akked widak i d-ittṣenniten i la chaîne Issin TV, nessawaḍ-am-d sslam-nneɣ, nessaram ad kem-icfu Rebbi, ad tuɣaleḍ ɣer tezmert-im akken telliḍ, ncallah. Tanemmirt d tameqqrant a Massa. Nnak yiwen wergaz ur issin ara tarumit, iruḥ ɣer Fransa. Nnak netta iḥemmel nezzeh ifelfel aqerḥan. Yiwet n tikkelt icehwa-t-id ad t-yečč, iruḥ ɣer umarci, ɣer uxeddar ad d-yaɣ. Umbeɛd mi yewweḍ ɣer win iznuzun ifelfel, ittxemmim amek ara s-yini, ur issin ara. Ixemmem, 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 inna-yas: "Wellah alma nniɣ-as kan akken i ssneɣ." Inna-yas: "Monsieur, donne-moi un kilo de ah." Taseḍsayt nnaṭnin n weltma-tneɣ Naɛima, nnak yiwen daɣen am waya iɛeddan akka ur issin ara tarumit, iruḥ ɣer Fransa. Nnak yiwen wass iqqes-it werẓaẓ, netta allergique ɣer ibeɛɛac-agi. Icuff ufus-is annect n tsumta. Mi iruḥ ɣer ṭṭbib, isteqsa-t-id ṭṭbib-nni d acu i k-yuɣen, netta ur issin ara amek ara s-d-yini. Iḥṣel amek ara d-yini, iɛedda issken-as afus-is, inna-yas: "Docteur, pik." Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Farid Rmila seg Sidi Ɛic. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Farid. Nnak yiwen wergaz d nniya maṭi, ssufuɣen-d fell-as tiseḍsayin. Ihi iɣaḍ-it lḥal nezzeh. Issutur, isteqsay, lemmi d-yufa ilemẓi-nni d-issufuɣen akken fell-as tiseḍsayin-agi. Iwala-t-id kan, iwejjem-it-id s ifassen-is deg nnṣaf n ubrid. Inna-yas: "Ṭṭfeɣ-k-id ay aɛdaw n Rebbi, d kečč i d-ittɛeddin fell-i tiseḍsayin-a, amek ara k-xedmeɣ tura?" Aqcic-nni ittɛeggiḍ, itettrew. Inna-yas: "Wicqa, semmeḥ-iyi, ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ apaki n ddexxan kan, ad d-uɣaleɣ." Iserreḥ-as kan, irwel. Tlata iberdan netta ittaṭṭaf-it-id, ireggel-as, ittkellix-as s yiwet n ssebba-nni n ddexxan. Lemmi d tis rebɛa iberdan i t-id-iṭṭef, inna-yas nniya-nni. Inna-yas: "Tenwiḍ ad k-serrḥeɣ tura ad truḥeḍ ad taɣeḍ ddexxan, yak? D nekk ara k-t-id-yaɣen tura." Irwel-as daɣen uqcic-nni. Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ isemman iman-is Luc Ifer, neɣ ur ẓriɣ ara amek. Lmuhim, tanemmirt-ik a gma-tneɣ. Nnak zik-nni asmi d-lfant les télévisions, aṭas n yemdanen ur sent-ssinen ara. Surtout imɣaren imeqqranen, acḥal n tseḍsayin i yeḍran did-sen f la télévision. Nekk s yiman-iw ḥeḍreɣ, ẓriɣ s wallen-iw ayen i d-yenna akka gma-tneɣ deg tseḍsayt-agi. Nnak yiwet n temɣart uɣen-as-d warraw-is la télévision bac ad tedhu. Umbeɛd ittwala-as mmi-s seg mi s-d-yuɣ la télévision-nni, kra ara tɛelli imensi neɣ lfaṭur, tettzeyyid-d lmakla akter wussan iɛeddan. Isteqsa-tt, inna-yas: "Iwacu akka yemma tettzeyyid-d lmakla akter wussan iɛeddan?" Inna-yas: "Lawd a mmi ttzeyyid-d ilmend n widak-nni d-ittɛeddayen deg la télé." Inna-yas: "Xelli d-ttmeslayen msakit ur ḥebbsen ara akk, ahat ɛyan lluẓen." Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Ayub Ɛliyat seg taddart Lqella n Ǧɛafra, Lberǧ Buɛririǧ. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Ayub, ad ik-yetter Rebbi lxir-ik f tseḍsayin-a ɣ-d-tettceyyiɛeḍ. Nnak illa yiwen d ilemẓi, ruḥent-as i jida-s 50000 deg uxxam. Ihi kra ad d-iɛeddi zdat-s, ad s-tessegri s lehdur. Teqqar-as: "Illa deg wawal, tamurt i tt-yukren d imawlan-is, tixsi i tt-yenɣan d idammen-is." Ma d tura, ayen i d-yeggran deg la vidéo, ad s-d-kemmleɣ s tseḍsayin-iw. Ssarameɣ ad wen-ɛejbent. Nnak yiwen meskin yehlek, akken i d-nenna deg tseḍsayin iɛeddan, psicic. Iruḥ ɣer upsikulug. Inna-yas: "A docteur," inna-yas, "ttḥusseɣ iman-iw belli négligin-iyi akk medden, ḥedd ur yi-iṭelliɛ ccan, ur yi-ḥsiben ara akk medden. Ur ẓriɣ ara ma lla d nekk i ixuṣṣ kra neɣ d lɛibad i ça va pas." Iɛedda yenna-yas ṭṭbib-nni, inna-yas: "Au suivant, wayeḍ-nni ad d-ikcem." Tayi d yiwet n tmeṭṭut i tt-id-iɛawden. Inna-yas: "Yiwet n tikkelt neqqim nekk d wergaz-iw deg texxamt, nettmeslay f yiwet n temsalt. Taswiɛt kan nemxalaf, ttziden lehdur wayar-nneɣ, lammi yeqqel d imenɣi annect-ilat." Inna-yas: "Lammi zeɛfeɣ nezzeh, ɛeddaɣ ffɣeɣ-d, nniɣ-as: wellah ma zziɣ da i dqiqa." Iɛedda iṭṭef-iyi-d deg lekmam n utriku-inu, nniɣ-as: "Ṭixer-iyi, kkes akkin afus-ik, wellah ur tt-id-uɣaleɣ ɣer deffir. Wellah ur d-ssenteɣ i lehdur-ik, ma ɛac nekk did-k. Aya dayen, kkes akkin afus-ik, serreḥ-iyi." Tenna-yas: "Lammi d-qelbeɣ asekkud-iw ɣer deffir kan, ufiɣ aziɣ d lpas n tewwurt i d-iṭṭfen deg lekmam, argaz yettexbibiḍ deg lqaɛa s taḍsa." Tenna-yas: "Wellah ar nneḥcameɣ ur yi-tewwi ddunit." Nnak yiwen ilemẓi iɛya deg tmurt, ibɣa ad iffeɣ berra, ur yufi ara. Iṭall akka ɣer igenni, iwala-d itbiren d igṭaṭ, inna-yas: "Ulac d acu i yi-iswehmen deg lqaɛa Rebbi annect n yigṭaṭ d itbiren. Ɣur-sen iferran anda i sen-yehwa ad ferfren. Ruḥet f iman-nwen ɣer Paris, ɣer New York, ɣer Washington, ɣer Kanada, ad tbeddlem lhawa f iman-nwen. Kenwi tettezzim-iyi-d ɣef lqermud." Nnak yiwen wergaz d nniya, iqqim deg la plage. Iṭṭalay qbala ɣer lebḥer, ɣer waman, ittbin-as-d yiwen wergaz iqrib ad iɣreq. Ireffed-d meskin afus-is, ittwehhi-d wara t-id-isellken. Nniya-ayi ur ifhim ara. Mi ara t-iwali akken ittwehhi-d s ufus-is, netta s-iqqar: "Wa ɛlikum ssalam wa ṛeḥmat-Llah." Akka ay aytma, d tayi d taseḍsayt taneggarut. Tanemmirt-nwen d tameqqrant mi tellim did-neɣ almi d dagi. Ma iɛjeb-awen leqdic-ayi-nneɣ, ur tettut ara kan les j'aime, d les commentaires, d l'abonnement ijdiden. Ǧǧiɣ-awen lehna, ar timlilit ɣer la vidéo nnaṭnin.